Moi drodzy, jak to mówi wieszcz, światła, kamera, akcja. Witam was pięknie. Ja się nazywam Niklaus, a to jest pierwszy raz u mnie na kanale, moi drodzy, Arma trzecia. Tak, kupiłem sobie Armę trzecią. Nosiłem się z tym zamiarem już od jakiegoś czasu, co wiedzą szczególnie ci ludzie, którzy śledzą live streamy. No i w końcu sobie kupiłem sobie na G2A za 100 zł, jakieś niecałe. Jakby ktoś chciał, to serdecznie zapraszam. Właśnie, bo cena nie jest zła, bo Arma często jest w cenie, to na pewno wiecie. I udało się za takie pieniądze wyrwać. I co? I ściągnąłem sobie od razu, oczywiście, zasubskrybowałem na Steamie moda Battle Royale. I będziemy sobie generalnie grali. Wiecie, moi drodzy, że ja jestem wielkim fanem Battle Royale'ów. Mam za sobą sporo doświadczenia w H1Z1. Mam za sobą doświadczenia troszkę w The Calling. I żeby jakoś urozmaicić, moi drodzy, zakupiłem sobie Armę, no i zobaczymy. Grałem w to kilka, ale dosłownie może łącznie w to przegrałem jakieś 3-4 godziny, także jeszcze wielkiego doświadczenia nie mam, a tutaj, jak zapewne wiecie, ten Battle Royale się dość zasadniczo różni, w sensie realizmu i ciężaru rozgrywki. Tu jest generalnie, no, sporo trudniej, także miejmy nadzieję, że coś się tu uda ugrać. Ja oczywiście czekam na wasze wszystkie protipy w komentarzach, co tu robić, czego nie robić, jak tu grać. Znaczy, wiem tam, że na V się skacze, lewym myszkiem się strzela, prawym celuje i tak dalej. Dobra, to nie jest przynajmniej serwer hardcore, także o tyle dobrze. Niestety jest noc. W ogóle na początku najtrudniejsze do mnie było oczywiście lądowanie bez rozwalenia się, no, na ziemi, co nie jest wbrew pozorom takie łatwe, ale ja już tutaj troszkę w tej materii się też nauczyłem. Spadochron otwieram teraz. Dobra, i lecimy. Tutaj prosto na taki domek. Z nadzieją, że coś tam będzie. Jak lecimy więcej jak 20 km na godzinę, to czeka nas niechybna śmierć. Właśnie widzę, że ktoś nie przestrzegał tej reguły. Dobra, chyba przeżyjemy lądowanie. Jest, dobra, teraz szybko do domku. Zmienię sobie kamerę na ten czas na taką. Dobra, spawnią się nam tutaj przedmioty. Weźmiemy na razie wszystko, co znajdujemy. Fajnie by było, myślę, że fajnie by było, jakbym gdzieś tutaj nie zginął od razu na początku, nie? Szczególnie, że tutaj już ode mnie niedaleko słyszę strzały. Dobra, rozglądamy się na alcie tak samo jak w H1. No, dobra, tam już jest kolega z bronią. Także tam już nie ma co szukać. I teraz tylko mieć nadzieję, że... dobra. Fajnie. Coś czuję, że ten materiał może być piorunująco krótki. Aczkolwiek fajnie by było, jakby się okazało, że nie. Także ja teraz... Wy trzymajcie kciuki. A ja się modlę, żeby ten pan za mną nie szedł. Dobra. Na szybkości. Mamy broń. Dobra, ale ammo by się też przydało. Dobra. Niech spróbuje. Niech on tylko tu spróbuje podejść. Twierdza... Jest. Idzie tu do nas. Idzie pan. Morderca. Co nie zna serca. Czekajcie. Kurde, może się uda. Mam nadzieję, że mi ta ławka lufy nie zasłania. To by był epic fail. Nadzieja jest taka, że on nie widział, jak ja tu właziłem. To jest jedyna nadzieja, moi drodzy. Tu nie jest tak jak w H1. Tu możemy zginąć od jednej kuli generalnie. Dobra, tam łazi jakiś luj. Ja sobie na razie tutaj pozbieram ammo. Czy to mi się jeszcze zmieści? Dobra, wywalimy to. To nam jest nieszczególnie potrzebne. Raczej nam się przyda amunicja do broni, którą mamy. I teraz tak. Teraz na spokojnie, moi drodzy. Najgorsze już za mną, broń jest. Tam biegają, widzę. Ale ja nie będę na taki dystans walił, bo ja tylko swoją pozycję zdradzę, a sam tutaj dednę, a ginie się naprawdę szybciutko. Może oni będą chcieli tutaj wejść. To by była superancka sprawa. Jakby się okazało, że oni tak jak ja chcą tutaj coś wyszukać. A ja bym ich wtedy
Moi drodzy, Kilim. Cytując oczywiście Siarrę Siarzewskiego. Dobra, chyba czysto, ale nie wiem. Patrzcie w ogóle, jak ja wyglądam. Jak taki jakiś, kurde, Leon Zawodowiec trochę. Całe szczęście, że to nie tryb hardcore. Na trybie hardcore nie mamy w ogóle... Nie mamy tej kamery trzecioosobowej. Mamy tylko pierwszoosobową. W ogóle patrzcie, ile mamy tutaj pozycji. Możemy tak, możemy tak, możemy tak, możemy tak, możemy tak. Także widać, że to jest generalnie gra o rodowodzie pecetowym. Mamy tutaj naprawdę dużo opcji, że tak powiem, manipulowania postacią. Dobra, zostało nam 42. Ale ja już jestem dumny z siebie, że ja już nie poniosłem zgonu. Co nie jest takie wcale oczywiste tutaj. Bo zdarzyło mi się te parę meczy, co grałem, to czasem i deadnąć. Już nawet nie mówię przy lądowaniu, ale dosłownie po lądowaniu chwilę. Dobra, zobaczymy, co w tym domku. Oby nie wróg. Oby nie wróg, bo będzie masakra. Słyszę strzały. Musimy też jak w H1 obserwować strefę bezpieczną. Tam jest ostra nawalanka. Dobra. Wroga nie ma. Ale oprócz tego też bez szału. Dobra. Robimy tak. Odpalamy sobie GPS-a. Patrzymy, gdzie jesteśmy mniej więcej. To nam dokładnie oczywiście nie pokazuje. Ale możemy sobie dać punkt na mapie, który teraz widzimy. O, na przykład, że to jest 700 metrów od nas. Na razie nie ma jeszcze bezpiecznej strefy, to możemy jakoś tak bez spiny próbować tutaj wytrwać. Nie wiem, czemu ja to ciągle przeładowuję. Mam jeden magazynek, znaczy dwa w sumie magazynki. Dobra. Jakby się trochę przejaśniło, nie? Mam furgo. W ogóle czerwona tutaj strefa to bombardowanie. Nie wiem, czy on coś rzuca, czy on bombuje, czy jaka jest jego rola. Do tego jeszcze nie doszedłem. Dobra, zostało 35. Beze mnie w zasadzie 34. I teraz jaką obejmujemy taktykę? Czy będziemy się kryć? Jak scór? W ogóle mogę by się odnaleźć. 2,15 83 2,15 Bez... To było, powiem wam, specyficzne. Próbował do mnie gadać, mamy tutaj komunikację. Sobie właśnie na direct muszę ustawić, żeby jakby co błagać o życie. Wiecie, szkoda mi go generalnie, nie? Szkoda mi go pod tym... Ej, co ja zrobiłem? Szkoda mi gościa pod tym względem, że ja wielokrotnie kończyłem tak jak on. Wydawało mi się, że ktoś łaził. Ale to chyba przeczulony jestem. Dobra. Mamy plecak, to już nie jest źle. Możemy już więcej lootu sobie załadować. Ale na czym skończyłem? My jesteśmy 2,15. Gdzieś tutaj. O, 200 metrów stąd umieściłem znacznik, to nawet bardzo się nie pomyliłem. Jakby co, to mamy kompas. Fajny. Podświetlany w nocy. Superancki. Dobra, nie wiem co teraz... Nie wiem co tu czynić. Czy... wydupiać? Czy co robić? Boję się, że skończę tak jak ten pan. A, bo tam jest strefa bombardowania, dobra. To już czaję.
Dobra, jestem ile? 2,15,83. Czyli gdzieś tutaj, tak? Czemu nie mogę ustawić sobie znacznika? O. No, 79 metrów. Czyli jakbym poszedł na południe, to mamy miasteczko Ferres. Czyli tam jakbym szedł. Dobra. Możemy pójść. A nuż przeżyjemy. O tyle jest łatwiej w takiej mapie, która jest w nocy, no że wiadomo. Ciężej nas wypatrzeć, chociaż akurat mnie w tej białej koszuli widać pewnie jak na dłoni. Może nie jest tak źle, idziemy na S, to tam bardziej, dobra. Nadzieja cała w tym, że po drodze będzie jakieś... coś z czymś, jakiś domek i tam będzie pełno super broni i bazuka, bomby atomowe i tak dalej. Dobra, tam widzimy zbombardowane. O, jest bezpieczna strefa. Dobra, kładziemy się. I strefa jest... Czyli my generalnie, moi drodzy, robimy odwrót i cisnemy na N. Cisnemy na N, bo my są tutaj. Musimy lecieć na M i to tak powiedziałbym szybkęsem. A może lepiej tak biegać, bo pochylonym przynajmniej tyle mniej, taka szansa większa, że przeżyjemy coś. No. I tak to, moi drodzy, się prezentuje Battle Royale w Armie. Oczywiście mapa jest tutaj o wiele większa niż w H1. Są też pojazdy, także przemierzanie odległości z kuli tego, jaki teren tu jest wielki, trwa oczywiście dłużej. Dłużej też trwa szukanie się z przeciwnikiem, ale też jest o wiele trudniej, o wiele realistyczniej, generalnie jest fajnie, ale takie, jak pytają takie do mnie pytania, na przykład czy lepsza jest Arma, czy lepszy jest H1, to ciężko powiedzieć. Najlepiej to mieć obie. Najlepiej to mieć obie, moi drodzy. Wtedy nie macie żadnego problemu i nie musicie wybierać. Dobra, widzę tam chatkę, jakąś puchatka. Tylko wiecie, każda podejrzana chatka, każda potencjalna chatka, to może być taki numerant jak ja. Szczajony, który tylko czeka, aż ktoś wejdzie, żeby go odstrzelić. Ja tam i tak zlamiłem. No to wystarczyło przycelować troszkę i bym go pyknął jedną kulą. A nie na niego wywaliłem pół magazynka, no ale... Ale dobra. 8 minut. Powinienem zdążyć, nie wiem, obadamy to. Obadamy to. Ten film nazwę Mój nocny pierwszy raz. Ej, to jest... Ja tutaj byłem. Dobra, ja tutaj byłem. Także to fail trochę. Ale tylko trochę. Tam ostatnio biegali ludzie. Cała nadzieja w tym, że tam już ich nie ma. No jak zaraz padnę, to znaczy, że byli. Także no, nie wiem, moi drodzy, czy jesteście zadowoleni z obecności Army na moim kanale. Ja dużo nie grałem, ale na razie muszę powiedzieć, że mi się superancko podoba. Także dajcie mi też oczywiście znać pod spodem. Te odcinki, jeżeli tutaj z tego będą, to najpewniej będą takie spokojne. Bo wiecie, tu się dużo biega, można dużo gadać. Może też coś by się udało z Soushibo ponagrywać. A wiem, że on tam to jest już stary specjalista od Army. Także mam nadzieję, że wam się to będzie spoko oglądało. To takie będzie dobre prawdopodobnie do snu, żeby sobie puścić, albo robić coś w tle i sobie to puścić, żeby sobie leciało. I ja wam będę gadał, a wy sobie będziecie mnie słuchać. Mam nadzieję, że będzie spoko. To jest to w ogóle ten motyw z robieniem tego kankana i tym skakaniem, to jest najlepsza rzecz na świecie. A powinna być chyba za niedługo strefa, bo tam już jest woda. Tam są jakieś zabudowania. Czekajcie, ja się legnę.
Zobaczę, czy my są dobrze. No tak. No tak. Dobra, wstawaj. Generalnie dobrze. Czyli trzeba będzie iść brzegiem morza. No może tam... Brzegiem morza może. Przynajmniej tam nikogo nie będzie. Ale Pieron wie. Wiem też w ogóle, że jest dużo do army różnych modów, trybów, cudów. Grałem też w Breaking Pointa, który chyba jest najbardziej podobny do H1Z1, tylko że tam naprawdę ta mapa jest tak ogromna i to jest takie bieganie i wiecie, ja biegałem 40 minut, żeby potem dostać nagle kulę w łeb. Wyglądało to tak, biegnę, ps, ps, ps. Jestem martwy, nie? No. Tak wygląda rzeczywistość w tej grze. Tego nic nie zmieni. Także to jest smutne mapa, a że mapa jest tak ogromna, to może nastąpić, że tak powiem, delikatna irytacja. No ale co zrobić? To jest tego typu gra. Jednym się to podoba, jedni to kochają, inni nienawidzą, jak ze wszystkimi grami w sumie, nie? Co tu dużo gadać. Tam jest tężne bombardowanie. A ja je widzę Czekajcie, jest ten 2.15.92. Czyli ja jestem tutaj, a ja muszę iść tutaj. Dobra, no i zajebiście. 800 metrów, mamy chyba jakieś 5 minut. Jak mnie nikt nie uszczeli, to może przynajmniej do strefy dojdziemy. Nie no, powinniśmy dojść, tak myślę. Jest jakaś chatka po drodze, tam na niebie jakieś UFO w ogóle. Niezidentyfikowane. Zaraz obejrzymy. Żeby tylko w chatce nie było bang, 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 bang. Ten materiał będzie trwał pewnie z godzinę. Ale o dziwo materiały długie u mnie na kanale też się dobrze przyjmują. Na przykład Medal of Honor. Czyli nie można cały czas ciulać filmików tylko po 5 minut albo po 3. Nic tu nie ma. W ogóle mamy nogi i mamy nawet ramiona, jak się tak rozejrzymy. Także dla ludzi mojego wyznania, czyli o jakości gry decyduje to, czy są nogi. Są nogi. Czekajcie, ja tylko się tu... O. Ja się rozświetlę. Bo się straciłem w mrokach. Bo zbliża się godzina 15 po 6. Już jest trochę ciemno. Gdzieś tam moja gęba się straciła. Dobra, 500 metrów. Tylko się trwożę nagłej, niespodziewanej śmierci. To jest wszystko, czego się boję. Żeby się nagle nie okazało, że Niklaus. Bang, bang. Szczególnie, że wroga... Jakby tu ktoś miał jakiegoś Gillesuita, nie wiem, czy tu są Gillesuity. Obstawiam, że są. To nie ma opcji, nie? Nie ma w ogóle opcji. Żebym ja tu przeżył. Żebym ja w ogóle mógł zobaczyć, skąd śmierć na mnie wejrzy. 2 minuty 300 metrów. Dobra, wstawamy całkiem do pionu. Tak się chyba najszybciej biega. No tak. W sumie trzeba tak było już dawno zrobić. Głupio mi będzie. Głupio mi będzie, jak zdednę, bo nie dolecę do niebieskiego kręgu. Wtedy nazwę ten film mój pierwszy raz z niebieskim kręgiem. A nie, jest już krąg, dobra. Chyba dożyję. Chyba dożyję, ale nie wiem. Przedrzymy się tu przez to? No dobra, przedrzymy się. Leć, murzynie. Przypominam, to nie jest określenie w żadnym razie rasistowskie. To jest normalne słowo. Dobra. Będziemy żyć. Będziemy żyć. Ja się troszkę pochylę. Albo jeszcze bardziej.
Będę żył, moi drodzy, będę żył. Dobra. Będę żył. Przynajmniej tą chwilę. Pójdziemy teraz w głąb tego kręgu i zaraz zobaczymy, czy nie mamy tutaj na mapie może jakiegoś domku, czegoś, gdzie by mogła być broń potencjalnie. Dobra, włazimy w krzaki. Ja jestem 209. No, gdzieś tutaj. Tutaj jest coś. Dobra, idziemy zobaczyć. 200 metrów, jakieś domy. Tylko domy z bronią, proszę, a nie z bronią w rękach wroga. To jest tragedia, znaczy by była. Na mapie już je niby widać. Kurde, softbox mi świeci w oczy. Mapa ciemna. Na placu teraz się przejaśniło. Ciężko. Dobra, jestem, ale co to tu jest? A nie, jest jakaś chatka. Puchatka. To ja się przełączam na first person. Żeby jakby co, to przynajmniej wroga może trafić. Trochę. Ale mam nadzieję, że wy coś tam widzicie na tym filmie. Bo u mnie to tak średnio jest w tym temacie. Ja raczej ciemność widzę. Widzę ciemność. No, fajnie. Kartofle. I stołki. To nie o to mi chodziło. Jakaś zagródka. Co jest? A tu jest płotek. Dobra, ale tu są jakieś domy jeszcze. Kurde, patrzcie ile już żyje normalnie. To jest póki co mój rekord. To jest póki co mój rekord. No ale to jest... To jest coś takiego w takich grach, że ja muszę cały czas gadać, żeby wyście się nie nudzili. Bo po prostu tu nie ma akcji jak w Call of Duty, nie? Znaczy tu są też akcje jak w Call of Duty i mogą być nawet lepsze, ale... Po prostu nie w takim natężeniu czasowym. Ja tu widzę, moi drodzy, piękny karabinek. Dobrze, ten sobie weźmiemy do plecaka, a ten sobie weźmiemy do rączki. To jest M4, tak, M4 Desert. Dobra, też mamy 2 magazynki. Co mamy tutaj? Celownik możemy zamontować, granat możemy wziąć. Kapelusz to mi jest tak średnio potrzebny. Fajnie, że tu mamy dodatki do broni, moi drodzy. Granatniki, chwyty, celowniki, ciulstwa. Tego tu jest naprawdę dużo. A wiecie, co by mi się superancko przydało? Latarka. Albo noktowizor. Tu jest ciemno jak w dupiu. Ale nie chcę pojaśniać, bo... Czekajcie. Ja wolę to. Bandany nie chcę. To chcę. Backpack. Backpack mamy. O, to jak najbardziej. Dobra, painkillery, ciulstwa. Kurde, tylko teraz tu jest coś takiego, że... Czekajcie, jak wejrzeć w ten... Mi się chyba straciło to, co ja miałem w kieszeni pochowane. Ale już dobra, dupcmy to. Jak ja teraz wyglądam? Kurde, jak żołnierz. Ej, co tam się dzieje? It's the smell of napalm. Co prawda nie in the morning, ale w dalszym ciągu. Dobra, ja już przynajmniej się nie rzucam tak w oczy. Jestem nawet, mogę powiedzieć, zawodowym żołnierzem. Żebym jeszcze tak strzelał, jak wyglądam.
To by było mega. Czy my są w strefie? Kurde, ja jestem 2072. O nie, ja nie jestem w strefie chyba. Strefa się chyba zmieniła. Przesunęła i ja tego nie odnotowałem. Jak tak, to tragedio. Dobra, jest strefa. Szybko, szybko, szybko! No przełaź to! Boże, dorosły żołnierz, a nogę przekłada jak dziecko głupie. Dobra, powinienem przejść. Przynajmniej do strefy. Jak wam jest za jasno, moi drodzy, to jak wam jest za ciemno, to rozjaśnijcie ekran. Ja robię immersję. Jeszcze do tego mi świeci... Świeci mi żarówka po oczach. Ja naprawdę widzę jeszcze mniej jak wy. Dobra, jesteśmy restricted area. Przynajmniej tyle. Ja się tylko zastanawiam już jak ja zginę. Może bym sobie troszkę ekran rozjaśnił. Mimo wszystko. Jest tu taka opcja zaawansowana? Ale to dużo dało. W ogóle. To chyba jest, wiecie co? To jest chyba ekstra tak zrobione. Żeby to nie ten... Żeby to nie ułatwiało gry. Tak mi się wydaje. Dobra, my są jakoś tutaj zaraz na początku. Tu są zabudowania, tylko ta strefa się zaś przesunie. Ja bym mimo wszystko się kierował do środka bardziej. Czyli tam. Bo, znaczy... W sumie nie wiem jak ta strefa się będzie przesuwać, nie? Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. No ale idziemy tam bardziej do środka. Najgorsze jest, wiecie co, tu jest ciemno jak w dupie i jak ktoś tu znalazł jakiś noktowizor, to ma praktycznie 100% szansy na wygraną, nie? Jeszcze jak ktoś się gdzieś skitrał na jakiejś górze, w jakichś krzakach albo przy jakimś drzewie, tam ktoś biega. To ja w zasadzie nie mam szans. Dobra, na spokojnie. Spróbujemy go podejść. Może oflankować. Tu jest tak ciemno miejscami, że ja naprawdę gunwo widzę. Ale przynajmniej można się przy tej grze zrelaksować, nie? Człowiek się relaksuje, dopóki po godzinie grania nie dostaje kulki nagle z dupy. To wtedy z relaksacją ma tyle wspólnego, co granie w Dark Souls. Jakby ktoś nie wiedział o co chodzi, to ja podpowiem. Nic. Dobra, jolo. Podchodzimy do domu. Kasujemy gościa. Albo on kasuje nas. Tak ta zabawa wygląda. Można się poczuć, moi drodzy, prawie jak na prawdziwej wojnie. Tylko, że to gra i nieprawdziwa wojna. Czy ten pan zakończy mój materiał? Ja się robię do pozycji pochylonej fes a fes. Kurde. Powiem wam, boję się. Nie wiem, czy on tam dalej jest. Teraz już jest tak ciemno. Jest tak ciemno, że ja widzę tylko praktycznie ten znacznik i celownik. Ej, tam przebiegł. Lol? Przebiegł tu z prawej strony.
Tu ktoś jest. Ej, czemu ja tu nie mogę wejść? Dobra, jestem. Ej, tu w ogóle leżą zwłoki. Lol, ej. Widzicie cokolwiek? Czekajcie, na szybkości. To jest masakra. Brightness na full, nic nie widzę. Dobra. Przynajmniej tyle sobie wezmę. To jest masakra, moi drodzy. To jest jedna z nielicznych gier, gdzie noc jest nocą. Jest ciemno jak w najprawdziwszym dupiu. 206109. Ja jestem tu, ja muszę być tutaj. Dobra, trudno, lecimy. Najwyżej będzie dead. Już wolę dostać kulkę, jak zginąć od tego. Od tego, że do strefy nie wszedłem. Żebym tylko zdążył, ale już jesteśmy tutaj, dobra. Przejdź to szybko. Kurde, on jak chce, to umie skoczyć, nie? No, już mnie dopadło, już mnie HP spada. Kuwa, dojdę tam. Jeszcze kącek. Jeszcze troszkę. Niklaus. A, dobra, jesteśmy. Tylko to mi chyba ubyło od tego, nie? Od tego, że nie byłem w strefie, a nie coś mnie trafiło czy coś. Dobra, jestem teoretycznie bezpieczny, bo boli mnie wszędzie. Hopek jest cały czerwony. Painkillers. Czemu nie mogę użyć tego? Ej, czy ja coś robię nie tak? Jak to się używa? Tam jakiś zrzut spadł. Ej, czemu nie mogę painkillerów użyć? Nie wiem, to się na postać daje, czy jak to się robi? O shit. Przynajmniej się rozjaśniło na moment. Dobra, moi drodzy, albo ja nie umiem dawać painkillerów, albo się coś zepsuło, albo nie wiem o co chodzi. W każdym razie lecimy dalej. Zobaczymy, co tam się dzieje. Tam jest jakiś silos w ogóle. Wejdźmy na mapkę. Dobra, my tu dochodzimy do tych zabudowań największych. Użyłem to w końcu, a czy ja to wyrzuciłem, czy co? No, nie mogę tego użyć. Kuźwa. Ja to przełożyłem po prostu, ale użyć tego nie umiem. Albo ja głupi jakiś jestem, albo nie wiem. No może jestem. Trudno. Nie każdy może być mistrzem. Ja w to dopiero gram chwilę, dosłownie. To jest mój pierwszy raz na YouTubie. Byćcie wyrozumiali. W 2 minuty się skróci. Dobra, ja muszę obadać. 205, 113. My są, kajmy są. Ja muszę być tutaj, co najmniej. Dobra, lecimy, 2 minuty. To w tych zabudowaniach. No teraz najlepszy moment, żeby się gapić za okno, Niklaus, nie? Dobra, wstawamy i lecimy, bo to nie ma opcji. Nie chcę zdechnąć tak głupio.
Może nie w to światło akurat tak centralnie. Trochę wykorzystać to, że tutaj mnie tak... Tu jest ściana w ogóle! Wierzycie, że ja tego nie widziałem? O, to jest jedyny raz, kiedy moją postać możecie zobaczyć, także zapamiętajcie ten widok. Dobra. Jesteśmy. Oho. Pytanie brzmi, do mnie? Nie do mnie? W każdym razie było strzelane. Czekajcie. No. Boże. Idzie tu wleź? Myślałem, że to jest wróg. Masakra. Ej, nic nie widać, kompletnie nic. Coś tu jest. Kamizelka taka, jak najbardziej. Dobra, to weźmiemy. Nic w ogóle, a nic. Nie, co się stało? Aha. MP5 tam było jeszcze. Dobra, niech będzie i MP5. Z tłumikiem przynajmniej wytłumione. Może być coś wytłumione bez tłumika? Ja pierdzielę. Thank you for playing Battle Royale. Dziękuję moi drodzy za uwagę. Śmierć znienacka. Czarna śmierć, taki dam tytuł, czarna śmierć. No i to jest Battle Royale w armię, moi drodzy. No, 35 minut biegania, nic nie widać, nagle strzał znikąd, ale emocje są, bo ciśnienie wali. Także moi drodzy, dajcie znać, jakie tam tipy macie dla Niklausa. Dajcie znać, czy się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam was na Facebooka, tradycyjnie. No, i to by było tyle. Ciężkie są te pierwsze razy, ale... jeśli wiecie, co mam na myśli. No, dzięki moi drodzy, trzymajcie się, pa pa.